Ассалаумағалейкум, құрметті көрермен, өтініш біліп жүремінге жазыласыз ба? Видеоға лайк бассаңыз, мен қатты қуанамын, әрі қатты риза болып қаламын. Лайк басты деген үміттемін, подписаться деген кнопканы басты деген үміттемін. Аккаунтыңызға егер бірдеме болып қалған жағдайда, сіз достарыңыздан бірдеме сұрай аласыз, пароль сұрай аласыз, ол үшін өшірге бассамыз, одан кейін... Настройки конфиденциальности дегенге кіреміз. Настройки дегенге кіреміз бірінші тұрған. Және мен безопасность и вход дегенге кіреміз. Мені выберите от 3 до 5 друзей дегенді таңдаймыз. Одан кейін. Осы жерде егер сіздің пароліңіз кіре алмай қалған жағдайда, телефоныңыз нөміріңіз болмай қалған жағдайда, осылар сізге достарыңыз кодты айтады, кіре алмай қалған. Так, бірінші таверне басамыз, көпке сосын. Так, тағы шығып тұр. Мына жерге кез келген не кеске готовы дейміз. Үш адамнан бес адамға. Енді мен телефон номерім болмай, кіре алмай жатырсам, онда мен осы үш адамға код жіберіп, олар маған звандап, мен олардың код жазып, пароль ұмытып қалған жағдайда код жібереді маған кіру үшін өз Facebook-ыма. Осы видеоның астында Facebook туралы видеолар бар. Қарап шығыңыздар.